Aduh, tepuk tangan. Wah, jangan, wah, kenapa tepuk tangan dong? Apa sih lepok? Wah, wani sih lepok. Aduh, tapi kok saya nyerot. Saya nyerot. Kan teka lah gini. Teka lah. Teka. Ah! Wah, san. Aduh, Déwa Ratu, suksma niki 3000 penontonnya. Berkelas ini kelas atas dan kelas bawah. Ya, ini. Mengangsur ke kelas lima, ya, nyerot sih nontonnya. Asal pun bagus Bapak pecalang ya, kamu mungkin keke itu. Aduh, niki nggih mangda janda ngiring. Angkepang tangan kalih duri ongkara, masih kami angkelawaning ah. Ngiring atepan rasana Om Swastiastu. Pak, peceleng Swastiastu napa? Ratu Betara Melinggih ring mungkin dulu sira orang Swastiastu. Tulasang tiang panggilan mangkok rong bulan. Itu pecalang ini bagus nih. Saya lihat, nah. Saya di selom di putih nih. Aduh. Nih, ulang nih, one more. Om Swastiastu. Oh, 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 oh. Aduh. Udah pernah beli rujak buah kedondong bersurya dong? Udah pasti mau takon. Adi gong aji. Aduh. Pak. Tenang gong aji, gong aji. Nah, ada tiang, eh. Ada rai gitu, nah. Kenapa, Pak? Kabel, Pak, mau kena nyesok tuh. Kabel, ah. Nah. Pak, tekan. Baru jahil dia, baru rai pesu mati, bekejang. Konen leak pesu. Pak, bisa, Pak. Bisa, Pak. Yo, ah. Apa wajahnya? Aduh, nggih. Lan ngibur mundur punika mun tasih bocor ring Bangli. Sanggar namanya, Sanggar Rare Angon luar biasa, tepuk tangan. Jadi, dija malih penabuh kene sing main bagus-bagus nih. Bagus, padang angus dija lho sing main. Dini nggih penabuhnya luar biasa. Tes, tes, kok. Tukang tuh siap-siap, nih. Beli. Main HP kan kayaknya. Panggulnya, bocor panggulnya. Nah, tuh, tuh, tuh. Ada untuk panggulnya. Apa gong, main, main. Lu kakung-kakung, nah, dilatih ya. Tuh, tuh. Depok. Depok. Dia cangcungnya. Tuh, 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 tuh. Beli kenapa nih kulitnya lumutan lah ini? Ini dikira-kira itu boleh lah, ngelen. Iya, ini rai beda nganten apa nabuh, apa kenang itu ada celeng parangka. Beli. Apa basang beli gedé, dia nak kenang, apa gitu. Basang beli gedé itu cara Vespa, oh, Vespa. Badannya gedé, knalpotnya cilik. Mitrane nelpon. Mitrane nelpon. Wah! Dia tak ada pon itu. Tapi ini cewek-cewek mahal maksudnya. Konen buang, sekarang pesu buang. Ampura. Ini ya konen. Aduh. Bengkek kena ini. Né, nak malu pada riko, nak begini betul kagetan. Sing sabar lah, né. Ampura. Oh. Sini di mana rai sama kamu, né? Wah, né, sudah, sudah, kan, sudah, kan, yo. Banyak potong tang ono, ki sayang. Sekan kuda mau normal, 300, potong tang sapak. Hari itu gambar apa? Sing, sing, nah, iya, kan, potong. Dipatuh, masih ngelagain, masih. Beli Bernard, sekenal Beli Bernard. Adi gedé, Beli Bernard, jalannya. Ini kan nih. Sekenang, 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 sekenang. Apa tuh? Konen tuh buang aja. Aduh, beli ini, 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 apa yang jawabnya, nah? Aduh. Cakep tuh, dia pernah murah angon, eh? Ah, iya. Eh, apa céncang dan macaru? Apa? Céng jado gogoh. Jado gogoh, beli? Jalan. Céng, jalan apa? Eh, malu jangan takon, panitia ini sing ada karpet. Makejang karpetnya atu, atu bal, atu bal. Aduh, Pak, kayaknya beli sakit kena paku, batisnya sih dong, dong, 200, mau 200. Sekenana, sekenana. Arah, kremasi. Ada mati. Lah, kan kayak kremasi apa, Bung? Kembali ke laptop. Ampura niki. Ternyata banyak penggemar saya di sini ya, aduh. Hah? Liu penggemar yang itu ternyata dia artis. Yang di Jakarta artis, yang ini selebgram ada. Ampura niki cerita jati-jati. Orang mana? Niki yang pragina balik, aturang ayah sai-sai, nanging sing mangsa sari. Daya pagiang. Yén ngono gaé pantes niki yang malah kan lebih mantap di sisi petang niki kan sulem di padang. Ya, bapak ane bengeng. Aduh, batu nacen yang menjaga, Bu. Wah, aja. Pak, bawa botol sekarang aku naik. Ya. Oh, ya, aku naik. Ganggung, ganggung. Ada lain itu, Mas. Di mana pun di mana. Wah, di mana yang joget harus lain lah. Ya, bungut, bungut. Ayo, kasarnya Dewa Ratu. Tetapi orang-orang bungut Dewa Ratu niki, dijo niki. Dadi Klungkung, terutama bahasa halus, terus iki luar. Tetapi orang bungut, ada bahasa halus bungut yang ning. Lambe. Penyaplokan. Itu, Pak. Lambe gitu. Ide apa lambe apa ada? Jadi Dewa Ratu tumben yang mriki ternyata sakti kuwi maksudnya. Tetangga ternyata sakti. Tuh, dur papenya punya gedang tumbuh di dia nih. Ini dia baru punya gedang dur papenya di Gunaksa. Beli itu teko punya beli sarung kan jongos insek ini. Mani-mani masker bangun sama sarung menahne. Beli kamu tuh ya nih. Ah, betul, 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 betul. Eh, ini memaksakan dia kamu tuh yang pesing gitu. Ini pengantin nih. Pengantin. Pengantin nih. Konen. Selem-selem manis, cara buang manis. Tapi selem mabunga-bunga, tiang nu bajang, bali berdua, tiang istri pertama. Disengsi ke bapak ini. Selem-selem asem. Karo kali asem. Gading selem, pak pecalang mula resep. Demen dia jadi orang. Kemudian dia mau takon nggak beli nih. Itu pesuannya mana? Itu apa di sisi? Ah, di sisi. Niki nak cerita 5 tahun nonton di sisi. Wah, tahu mesuang apa? Tahu mesuang apa? Mesuang apa? Mesuang mahal buang. Mesuang iya, iya apa? Itu mesuang beli kenapa di sisi namanya? Ini komplek kan dia beli gede pasti mako kayak di sini. Itu mesuang kenapa di sisi? Aduh, loh, tidak pesuang terserah gitu ya loh. Nyai kalau pesuang kejang gencer nih ya. Tadi tiang buang. Kenapa mie usah lah gitu? Eh, masuk. Tadi mesti mata usah. Eh, beda ide wah mengerti ketegur kan emang. Udah lah. Rai. Iya. Rame nonton ning Jawa. 3000 penontonnya berseri, kelas atas dan kelas bawah. Yén mula sekan-sekan rame nonton sing kéto, orin truna-truna naka-naka tali celana, bintang film kar medal, kar medal, kar medal, kar medal, wangi. Maka sami tekekang tali celana duwé, yén iki binatang film kapisu. Iya. Eh, gaul kang sana. Mana binatang film, bintang film, artis Jakarta, wangi. Waduh, artis Jakarta. Senang nih melang, ada wangi, Rai. Julia Perez. Yén medal niki cicing rabies. Medal lo. Pusuk. Telah, Bang. Telah bensin. Durusang Ratu medap-dapan, titiang sampun sida mangiring. Dap-dapan lompang siaga. Lagi? Ya. Siaga, Nyai. Inggih durus, silakan. Sugra Ibu. Eh, tengah tu. Tengah dulu. Sugra. Lah, berapa bulan tengah Ibu ya? Ya, berapa sini? Ini saya. Nyamuk, nyamuk, ini nyamuk. Maksudnya? Nyamuk ini. Lah, lah, lulu, lah, apa dia? Eh, bapak ini sampai lu nakal aja. Ini apa? Engkén. Ulun batis sangat cabut-cabut, nanti ibu dia lagi. Mani, mani, aku udah tangikan, ulun batis sekolah sama lu. Oh, ya. Engkén, engkén, engkén. Kadang-kadang rok cabut lagi, ya, sosok. Eh, bapak tuh pasti berpikir, "Di, liku ni lo pemuani." Wanita, siapa maksudnya, engkén? Lo bakal kepengen apa? Pada kepengen, di mesti tali rapiah, kok rapiah gitu. Maksudnya? Karena pintil mesti pintil. Macam-macamnya bencana semua di bangsa. Saja. Ini, ini, ini. Lala lulu, lala lulu. Heran. Sini dong. Maksudnya? Dipanggil sama Dado. Jeneng, ya. Dikasih celana apa? Pesawat. Apa pesawat? Wow, stop. Bilang cerita nakal, Jo. Permisi, Bu, ya. Permisi. Jangan mau lewat, Ibu. Permisi, binatang film, kamu. Bintang film cangkok, iya. Di Jakarta, artis Titi Dwi Jayanti. Betul ini, Cang? Titi Gonga. Dong, iya. Apa deh? Siap, siap, Gus, siap, siap, Gus, siap, siap, Gus. Gus, siap, siap. Eh, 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 ayo, ayo, ayo. Salah sidik nih. Ayo, Gus, ayo, Gus, siap, siap. Lagi saya. Oh, saya. Aduh. Aduh, sayang, sayang, sayang. Aduh, sayang, aduh, sayang. Ini bawa sama ke dia. Kenapa mau buang sama gini, Mang? Saya ngerti lah, aduh, sayang, aduh, sayang, jangan gitu, kayak mana? Risih gitu, Rai. Oh, risih. Sudah, sudah. Risih, apa risih? Itu bagus beli itu, apa risih? Cek bagus. Ada dari cacing berang itu. Boleh lah, potong, ada lagi. Eh, beli senter yang kena. Ini potongan. Nah, benar, nah, ini buang sebenarnya, saya beli dua buang. Kasih buang. Kejang, kejar ni heran, yang benar ngajak ni belah, kan, motor aja, kena aja. Ampura. Ampura, ampura. Kau boleh, ada kerja ini, ini, saya pulang, Bang. Saja. Nang, ya. Rai. Ada kerja? Hah? Gendangnya. Rai. Ya. Iya, nah, diancam saya di gumi Gunaksa di sini, Rai. Aduh, sing ada saya di gumi. Nunaksel. Tentang Banjar Bapung ke Banjar Tengah. Benar. Ada tiga sing ada. Saja. Di Jakarta ada saya. Apa? Titiek Puspa ada. Titiek Puspa yang cantik-cantik juga cantik lagi. Titi. Apa? Titipan setan. Yén bengan walek bisa agak mati belum mantap ibu bu. Saja jenang ya. Kalau kita tukang parkir kan kena-kena ini mania. Dong orang kongkong lagi ini kongkong. Umat umat jadi masalah mbak nih. Saja. Hebat. Tekai kali ya kamu. Ika jadi kamu sholat lagi. Maaf satu kata. Apa? Maaf satu kata. Jenang ini lah. Ada apa? Jadi, iya. Apa ya? Eh, woi. Yén amun to sugih Désa Gunaksa né, klén sampi bangun kéné tadi penekulan angse. Ah, cakep, pecah, sebut ibu tenang. Teli, tapi, teli, sampi. Wénten saking musuh. Wénten saking musuh. Coba angkat tangan musuh. Ayo musuh. Iya, ada musuh sejati sing bisa orang tali. Kenapa? Di. Kenapa orang? Iya, buktinya dia ke dalam pet itu, Puspa. Keken rai. Benar ojek. Benar. Seret, seret, yang ojek seret. Ah, bubut, lén katung nyengket, lén katung nyengket gitu. Lén kali itu kan. Udah dia bayar, Pak. 5 gitu ya. Nang niat cuma begitu, nomor satu ikan dia. Dia jadi musuh, asli musuh orang kali. Kenapa? Li. Eh, gitu aja tuh. Oh, ibu pasti udah musuh lah. Mati tuh. Margi. Dikit-dikit ini jenang ya. Heran, cang benar jani. Napi dia? Napi dia, napi dia jenangnya. Kata. Baik. Ya. Lanjut. Lanjut. Katanya, aneh. Ah, boleh, nah. Eh, konen, di sopo sing ada-ada, nah. Ken di sopo. Ih, jenang. Pasti mantan, eh. Tawangi nyén to. Nyén. Ya, kon awakné gedé tawangi. Kenapa, Nen? Ibikul adané. Gedé, adi ibikul adané. Awakné. Pura-pura. Eh, ini. Ini belakang ada bagus. Ada, Cen. Saya di bikul adané. Ibikul ada tawangi. Ini tidak sama dengan realita. Maksudnya? Amun gedé céléng. Amun gedé céléng. Amun gedé ibikul di tinggi gedané. Ah. Ya, tuh udah gedé ibikul adané. Tuh, suka itu kali. Pasti pria kayak ada orang. Maksudnya? Deh, ayo, kata. Tawangi ada bapaknya. Yang ada bapak. Marino soto koya. Adi di Bangli ada mamanya, ada orang. Ada Marino soto koya, ada. Hah? Boleh, Jo? Hah? Eh, Jo. Lo Marino soto koya, ada. Aluir kadi. Nyinak boleh itu digatel jadi. Nah, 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 nah. Minggir gitu. Sing bencong, bencong, itu bencong, bencong. Ya malah orang bencong. Nah, kamu malah orang bencong. Amat. Ratu Betara Sesuunan sané ring pura driki. Iya, dia orang-orang tiang bencong. Bin mani puan lah keturunan pajak bedasar yang mulai lekat. Heran. Medah, ya lu, metakon apa pecalang? Ya medasar kuala muani ada medasar muani. Lu kan yang bencong namanya lu bencong. Oh, gitu. Heran, menotak nih jejak nih. Di luar ada otak di jet moyong. Lain ya. Ini lancar itu dulu itu. Lu orang-orang cah jenang ya. Encah wani wani wani. Apa saja. Ya namun ini wani pan gending ya. Demen main sama orang ayah kawangi. Ini ngomong yang demen api. Mampis. Mampis. Ye, bapak ni yang macam pis ya. Mampis nih. Awang. Baik. Jangan bodoh, usah kepeng nih. Ini mari pikul apa nih? Ayo minum. Iya, dong, ayo. Bapak jam pulas-pulas, buat abis nih. Ini ada bapak ya. Preketok gitu. Eh, artinya, tumben tadi saya pergi nyacar ada mami ada bapak. Nah, aja bapak jam pulas-pulas buat abis nih. Iko aja nih. Eh, mari-mari aja itu. Orang yang panitia ini nanti. Maksudnya? Penabuh ketul Bangli, tawangan dan anak di sini. Tapi jangan salut tawangi. Ane ngawinang salut. Ada penabuh lari angon. Ini tepuk tangan dulu buat penabuhnya sedang. Peng kuda ke PKB. Peng kuda ke PKB juara satu tawangi. Wih, juara tuh. Ye, oleh tahun 2003 kan tahun 2022. Setiap tahun mah juara satu di PKB. Ngujang ke PKB. Duduk botol Aqua. Eh, banyak sih, banyak. Eh, sini pergi nih, sama apa? Banyak sih. Apa, apa, apa? Eh, betul. Udah dapat, nah, gitu. Ini ada nama, ada sing nawang sih. Nawang? Haji. Nawang, ada namanya. Iya. Eh, kok lagi ketekuk? Siap. Aduh, ada cacar yang mengejar aku ini. Yes. Jenengnya. Eh, apa dong? Aduh, siapa yang penonton? Apa, ai? Indah sané wangiang titiang. Ibu-ibu, adik-adik, bapak, kakak, jero mantu. Om Swastiastu. Ban gending apa nya? Oke dong. Ini bisa gending? Iya. Kuda laku ngelah. Kuda tidak laku. Ih, karena belum tahu. Terus? Artis-artis di Bali, Dogong Raka Sida, dia ulinya ngajin. Iya, ngajin. Iya, kadang. Liu, liu cang laku. Yakin di kilong kali cang laku. Apa lu kerja? Kalau mesti saya ingat. Aku maaf. Eh, ada anak itu sama aja. Om Swastiastu atur titiang. Itu tukang tok ini. Nah. Eh, pelih mula kena. Seharusnya cek malu bungut kena di sekegong. Coba, coba cek, coba cek. Pas perwadan udah ibu gua mah. Lanang cang pulas-pulas, ada jero gedek, jero gedek. Ya, Bang. Jero gedek. Gedek. Eh, gedek, ada di B, bungut. Apa nada di B? Oh, nada di B kan bungut. Nada B, nada B. Bungut, bungut. Berarti megamal kan bungut ini. B aja, ada. Ulang. Om Swastiastu atur titiang. Tuh. Ring ida dané semeton samian. Tiang Luh Kénjer. Tiang Luh Mentul. Ayam riki tu. Eh, dibungut tu mau betul. Tu mau cepat. Mana ada ibu bungut? Ada. Kembali ke laptop. Oh, no. Mana orang bungut-bungut, itu lah telepon lah. Wah, main udah menggambar apa betul? Apa pregedet, pregedet? Kalau buang ya. Nah. Titiang nunas sinampura sami, yening wénten iwang titiang iriki. Tiang Liku Muani, titiang Désa Muani, mengaturang ayam riki. Eh, ah, eh, ah. Kanggo wang malu, bali aku truna tiang. Aduh, senang ketemu. Tiang musim kuliah di Universitas Siola Jakarta. Selagah bali di Duri Bali Makuli, sambilang ngantos tiang. Disubané tiang tamat, beli laku ngapa titi, tiang juang jadian. Lai, lai. Halo. Mara siapa kau wangi? Mara bangun, lén boné asal penari liu kemarin ini. Orang tamatan asli liu. Maksudnya? Kan baju ngegong, sret, dat, dat, nyalut, sret, kamu tengah udah nasi kemang, nggih. Jelas sampai ini minta nasi makan sekat ya. Oh, iya, ya, bisa langsung. Mandi, tegang-tegang, macam jalan. Sret, hari itu macam jalan, macam itu, atur jalan. Kasih foto akan PBG. Diundang, undang. Ayo, kamu ulang, Pak. Ulang, Pak. Nah. Eh, ayo, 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 ayo. Gini, nih. Pak Manta jaga tengahnya. Bukan, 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 bukan. Adi untuk main jani kan mesti mungkut dengan bangunan. Eh, berapa? Pak, ah, iya. Ngujang, ibu bisa saya selalu makan nasinya. Hah? Takoné ibu mantu bener, teori saya apa salah? Masuk, masuk di tari, sing orang itu, aduh, memalukan, juragan, juragan. Memalukan. Apa mereka yang mana? Eh, contohnya ya, kan maju kamu. Ya, aku. Jadarat, sret, sret, opa saya grenase mundur. Eh, kan mundur dia, Busa? Jadarat, jalan, jalan, jalan. Cara gogot, bukan. Kan ke belakang, sret. Lo kan saya kena sama. Boleh. Eh. Ah. Eh, si dua dong, kamu kalau serang tongos. Eh, konon pantas, ada mau nari di sisi, betul yang tengah, su. Hari, jadi kali joget, eh, penting. Cang limo, ini limo. Oh, boleh, cang, boleh malu itu. Ah. Eh, sakit amat tenang. Ayo, ini bareng-bareng. Maksudnya? Tarik, Mas. Bareng-bareng, Mas. Wah, bisa main, Mas. Maksudnya kéngkén? Aduh, cangkok ke bungut cai. Maksudnya kéngkén? Aduh, di mana kumpul kuat? Eh, cangkok dari mana? Udah makan tadi kan? Kita bikin kerja. Aduh. Ganas-ganasan. Wih, mara ngigel gaya pocong. Kalau gaya pocong ngeteng kelungan. Tawangi. Aduh. Sangkal aku kira tawangi. Kenapa dong? Celananya bolong, tawangi. Aduh. Tapi, Pak, Pak, Pak. Tepuk tangan buat pemimpinnya, semeton. Eh, lemah amat lemah, beribu. Siapa yang mani, mani, ini malu, nah? Hah? Siapa yang mani, mana? Joget lagi sekali, tarik dong. Bangklah, bangklah, Bayu nih, kan. Ih.